Wah, masuk bos, kena besar bos. Sosoknya nggak kelihatan bos. Jadi kemarin hujan bos. Wah, her. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku. Jumpa lagi bos. Kali ini mainkan ketapelnya lagi. Ini laptopnya habis banjir bos. Makanya kayak gini. Wah bos, terima kasih yang sudah bergabung. Silahkan like, comment, dan subscribe-nya. Bos, kita mainkan. Apa gue bos? Masuk bos. Kenapa ini bos? Alhamdulillah bos. Ikan paus ini kayaknya bos. Alhamdulillah rezeki nomor. Terus banjir bos. Mantap alhamdulillah bos. Tidak tahu namanya ini. Apel kurang pak itu. Bos, mudah-mudahan aja rezekinya lagi bos. Ini habis banjir bos. Spotnya kebetulan. Bos, lanjut lagi hujan lagi bos. Ada penampakan lagi bos. Strike itu bos, strike bos, strike bos. Ada lagi bos. Ini bos. Strike panen raya ini bos. Ikan apa ini? Saya pulung aja bos. Ikan apa ini? Ikannya kok hitam. Wader bos, babuan wader. Rezeki bos, rezeki tidak kemana ini bos. Nih anak-anak wader bos. Oh iya bos, mau jadi ikan emas ini bos. Anak-anak ikan emas ini. Oh iya, anak ikan emas. Aduh. Oke, lanjut bos. Lo bos, lanjut bos dilepas. Kok ada siungnya ini? Ini apa ini? Kok ada siungnya bos? Mantap, lanjut bos. Luru bosan. Waduh, hujan bos. Iya.
hujan bos, gaya mantel kudungan. Waduh hujan bos, hujan, aduh hujan loh bos. Wah masuk bos, kena besar bos, ini bos. Wah gede bos, sosoknya nggak kelihatan bos. Gede kemarin hujan bos. Ini bos. Wah. Her. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, masya Allah bos, ini bos. Ya Allah, ki. Wah, kok begini? Wah, mantap bos. Ini bos besar bos. Mari bos. Wah, jiwa. Nah, lehernya ini. Ikannya kesit ini. Kok bos. Wah, lanang bos. Lanang ini bos. Mantap, jos kan bos. Babon. Hujan bos, ini lanjut lagi. Dilanjut bos. Masuk bos. Trek bos. Besar bos. Bos larinya kayak gitu bos, kuat lariannya bos. Sampai kender bos. Edian bos, tarikannya. Waduh, gak mau ngalah bos. Sampai kewalahan ini nariknya bos. Wes, spot kemarin ini bos. Kemarin hujan ini bos, lanjut lagi. Edian. Budi bayu. Bos. Wah, bos. Mantap betul lopetan. Ini bos, lege. Gede. So, bos. Wah, sampai judul bos. Wah, judul. Mantap bos. Apa namanya serap? Ya, gede bos. Lanjut. Strike bos. Wah, strike lagi bos. Wes. Wah. Edian bos, nyantol bos. Nyantol bos. Strike lagi bos. Wih. Nyantol rumput bos. Strike lagi bos. Mantap jiwa. Wah, gede bos. Mantap ini dua gorong-gorong bos. Sampai suka ketut bos. Pas. Wah, mantap jiwa bos. Aduh, kotos. Wah, hitam bos. Jos gandos ini. Oke, dilanjut bos. Ini bos, hasil sore ini bos. Kemarin hujan,
Ini main ke sini lagi, dapat besar-besar bos. Papat. Mantap. Untuk main ketapel hari ini cukup sekian dulu bos. Mau maghrib kita balik dulu. Alhamdulillah dapat rezekinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.